Ben. Jadi dihita sudah paparan dia puta salada tu. Sia dos ni tahita makatai di bagas ni amata di lupa Cimamora tanggal 7 bulan Desember tahun 2020 songonon mak. Sia sitong na mangulu anggo sudah paparan dia puta akan nauli di tulupido siang utusan niopu narosian pangaratoan di jalo do tok konsepi alai adong do penamuli sia dos ni tahini sude poparan ni oputa sahaladatu jolo di lului majolo akan apistar betak tumbui marsuguk mangnahaduan madungoi sahalani oputa asa dituturu hita mangulahon akasi ulota jadi namar tugas tu soon nunga siadus nita hita lao makunjuk ketua siapo paran yo puta marbona namar goar iba nama teman do warna itu asa dibikin pangarato guru baik. Ketua namar goar. Naktola bau. Mana minda. Baru museng ketua dua siapa paran ni oputa atunu akup si Mamora. Sekretaris siapa paran ni oputa Mardipos Guarna Adiriki. Napa upaton bendahara siapa paran ni oputa sauliling namar goar Franciscus Tunggu pra. Franciscus Simamora. atau dulu mau sejo Oh. tema apa kan Parjulo si ulah honok tani mo matong saya. jadi alanung ngasyadus ni tahita makunjuk akka na mangula si ulauta tutikinan ng roho parjolo mau nula honota di bonani pasugit jala panitia na tapiliti ba mangula honon hukuk mamuse karejo hita pangarato do na pasugit manudya kaulau nadingkan nauli jadi di hamalati honda sida do diaka buah pikiran di pangarato lau mapain hasadau tu hita taringot tu rencana ni kita sudah poparan yo puta sahaladatu alai jolo ada maju hita dituturi sahalan yo puta laus uduk ma tauda homuse namangihut na obartusi songonima haputusan ni pakataion ni sude poparan ni oputa sahaladatu utusan pangarato dohot nadi bonani pasugin asima rohani tu hata dipargugui jala diparbisui dileama hasehato di tasaluna asalam tabah gabium dohot akahapistaron dohot akahadumau dihita tuaka tikina negro mau leate madi tuata mau leate madi tasudi oparan ni oputa sahaladatu butima utang maju sudi